Haimena je tingchua ma i, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai kepaîkeu hezie 20 tingkum 2023, ntak mai tingchua kedeirei nsa Zeme ka gene paulia gai ra de lei. Himachal Pradesh State ge henai kum tingkum, kum 2023 ge hetingruibe gene tattibe hechai kakge mina hangriak sena riâ peireime chai di de lei ze kacheu de lei. Zai Himachal Pradesh gu government tei kansabro ge besuitewbepeu Chief Minister Sukhvinder Singh Sukhu ne tattibe kepaîkeu hezie 10 ze 8 mai ge sa ze Himachal Pradesh za state lui ze tingruibe gene mâ tew nsia tau dibe bam nia de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram Himachal Pradesh State ge henai kum tingkum, kum 2023 ncheukeu hezie 24 gene chuna riâ kechangbe ge tingruibe gene ziemmename chai chang dibe mina 217me chai chang de lei ze kacheu de lei. Zai Himachal Pradesh ge henai kum tingkum 2023 ge tingruibe gene deseilo ze zai hemei meibe gene ziemmename bambe heki tew nsia chang dibe ze du 11,301 tew nsia chang de lei ze kacheu de lei. Zaine State Emergency Operation Centreme ne sa ze chuna Himachal Pradesh ge tingruibe gene gari mpuiki tew nsia nibe ziegene chuna riâ chang ze 506 gari mpuiki tedau lak ze bun ze la rei lei ze du kacheu de lei. Zaine kebabe peipatbe bam transformer 408 zaine hedui peipatbe bam water supply scheme 149 ze du tew nsia ni de lei ze kacheu de lei. Zai mina chang changme tingrui ze penui ki ge bam dau lak ti ze nguambia pa kai de lei ze kacheu lei. Zaine Rajasthan State gu Chief Minister Ashok Gehlot ne du nzenai kepaîkeu hezie 19 kam mai ge Himachal Pradesh State hangge kecharakang kangngabe crore 15 pei ra hangge du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai Rajasthan State gu government ne kecharangkang chuna Himachal Pradesh State hangge crore 15 kangngabe pei ra hangge kamkeu gaibe ze Himachal Pradesh ge chuna tingruibe gene deseilobe gene hemei meibe gene ziemmename ramme penui ki tew nsia kam di ze bam dau lak ze lungka hereume hangge kau lei ze kacheu de lei. Zaine Rajasthan State gu Chief Minister Ashok Gehlot ne sa ze Rajasthan State za Himachal Pradesh State hangge sap gu lei ze kacheu de lei. Zaine Rajasthan State gu Chief Minister Ashok Gehlot ne sa ze chuna Himachal Pradesh State ge tattibe ncheukeu hezie 24 gene chuna riâ kechangbe ge tingruibe gene ziemmename teilungbe tew nsia nibe pemi ze crore 814 ze lakh 61 mi riâ gumbe tew nsia chang de lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu Congress leader Rahul Gandhi ne nzenai kepaîkeu hezie 19 kam mai ge Pangong Lake Ladakh riâ kechangbe gari poine pepi gu kena bike kerei lu ze tat chang de lei ze kacheu de lei. Pepeu chai dibepeu tingtie ge Indiaram gu Prime Minister pung ze bambepeu former Prime Minister Rajiv Gandhi je lungkeube tingnaimikpui wangchangbe hengi ra hangge namai kepaîkeu hezie 20 ntak mai ge. Zai Rahul Gandhi ne pepeu Rajiv Gandhi je lungkeube tingnaimikpui wangchangbe hengi ra hangge Ladakh riâ kechangbe gari pi gu kena bike tei lu ze tatbe ge KTM 390 tei lu ze pe poni zaine pe gu helmet pelane bike gari kakreibe poni kai nsang siak lu ze pe pam tew ze pe chai ge pe gu bodyguardme ramme lei ze gari poine bike zaine gari kecham chambe tei lu ze tat de lei ze kacheu de lei. Zai Rahul Gandhi ne pe gu caption ge du raw gai ze pepeu Rajiv Gandhi ne pa ringbe ting ge ai Ladakh Pangong Lake kacheube ze nchalang zaine pelui ilang lei ze satei ze bambe bam lei ze kacheu de lei kedeirei ge. Zai Rahul Gandhi ne chuna ai Ladakh ge ngkia wang gaibe ze wang de rabe kepaîkeu hezie 25 riâ kechangbe bam gu lei ze kacheu de lei. Zaine Rahul Gandhi je lungkeubepeu Rajiv Gandhi lam ge chimangme leine anui gecheine chi gai ra hangge Rajiv Gandhi ne pa ringbe ting ge Amethi constituency gene election ze kanta de lei ze kacheu lei. Zai Rajiv Gandhi zi singbe zene Rajiv Ratna Gandhi kacheu de lei. Zai pechu lungkeube tingkum ze 1944, kepaîkeu hezie 20 Bombay, Bombay Presidency British India gene lungkeu lei ze kacheu de lei. Zai pa chîngchube bam ze Mumbai, Maharashtra, India gene chîngchu de lei ze kacheu de lei. Zai pa chai dai dibe mai ze kepeikeu hezie 21 tingkum 1991, Sriperumbudur, Tamil Nadu, India ge ne pa henapoi ze tingkum 46 gene chai gai dai di de lei ze kacheu de lei. Zaine Russianme je hereitew ze nggi ra hangge Ukrainianme hang NATO ge bamme Netherlands benai Denmark kedeime ne hereinei limbung F-16 fighter jet pei ra hangge kamkeu gaibe lam ge ze United Statesme ne peu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Ukrainian kedei gu President Volodymyr Zelensky zai Ukrainian kedeime ne peting ketieme ne Russianme je nggi ze hereitew ra hangge NATOme lam gene zaine European countryme lam gene hereinei limbung fighter jet penui hangge kangabe tew ze pei ra hangge hegui ze kû bam lei ze kacheu de lei. Zaine Russianme je hereitew ze nggi ra hangge Ukrainianme hang NATO ge bamme Denmark kedeime ne du hereinei limbung F-16 fighter jet ze chamchei ze penui lam gene du pei gu lei ze kacheu de lei. Acheu lus du Denmark kedeime ne kie gai nibe hereinei limbung fighter jet F-35 penui dei ge wangchang ne pei gu lei ze kacheu de lei. Zai Denmarkme ne kie gaibe F-35 fighter jet hereinei limbung ze hebaikeu hezie kat mai dezaine Denmark kedei ge wangchang gu lei ze kacheu de lei. Chipau chang dezaine Ukrainianme hangge hereinei limbung fighter jet F-16 ze peipat gu lei ze Denmark official ne sa lei. Zai chuna ting ge Indiaram zai state pebâm sangne ge herarit tinghebe pui ne ngkibei ze kanrabe dengue herarit benai memikcheu gie ze kanrabe ice flu herarit ra desang dibe ziegene Nagaland Dimapur District gu Deputy Commissioner DC ne sa ze nzenai kepaîkeu hezie 19 kam mai ge Nagaland Dimapur District ge school leisiki bambe leine ze hechai kak kat lui ze bun gu lei ze kacheu de lei. Zai Nagaland Dimapur District ge school leisiki bambe leine ze hechai kak kat lui bun de rabe ze wang dai rabe nchunai kepaîkeu hezie 21 hemamai gene chu ze wang dai rabe kepaîkeu hezie 26 ria bun gu lei ze kacheu de lei. Zai ai Dimapur District ge school leisiki leine bun rabe lam ge DC Sachin Jaiswal ne sa ze kamkeu gaibe ze hero lu ze sam hekikeu lu ze district official zaine Department of Health and Family Welfareme zai Department of School Education me kakge hekikeu lu ne bun ra hangge kamkeu lei ze kacheu de lei. Zaine wang dai rabe hechitkeu ge Assam State gu government lam gene job matabam kanrobe Assam State lui hangge misongga ze 32,689 tabam kanrobe letpat gu lei ze kacheu de lei department kecham chambe ge. Zai Assam gu government ne matabam kanrobe wang dai rabe hechitkeu ge 32,689 letpat rabe department zi home pebam kanrobe 497, zaine department zi Health and Family Welfare petabam kanrobe 5,105, Education department zi petabam kanrobe 10,299, zai department zi P&RD petabam kanrobe 1,176, department zi grade 3 pebam kanrobe pelane 773, department zi grade 4 petabam kanrobe 4,939 pelane Assam State gu government ne wang dai rabe hechitkeu ge government gu matabam kanrobe 32,689 let ku lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene chau gume Assam ge kelo ge bamme hela ge bamme government gu matatew neime leine za chuna letpat makbe suge nangnui gu documents leisi teleu ntia ra hangge tau nang kanangbe leine za teleu ntia le lau letpat dezaine kelo ze apply ze tewchi le ra hangge neu. Aigene namai kepaîkeu hezie 20 tingkum 2023 ntakmai tingchua kedeirei nsapaube za loi gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.